Dios maray na aldaw sa inyong gabos, mga tugang ko kay Kristo. Padagos ang satong pagselebrar kang panahon kang Adbyento. Aram niya to ng Adbyento, inapod ang kitang girumduman, enot ang pagdanitawo ni Jesucristo. Si Jesus, aki kang Diyos na itinawsa sa to, para sa tong maging paradigtas para tubos. Si Jesus na nanitawo 2,000 years ago. Siring man sa panahon kang Adbyento, ginugunumdum niya to, ang ikaduang pagdatong, ang final na pagdatong kang sa tong kagurangnan. Dahil niyo nato aram kung kailan magigibo ini. Sa tahaw kang duwang eventong ini, ang pagdanitaw ni Jesus, siring man ang final na pagdatong kang sa tong kagurangnan, uya ang panahon para giraray, girumdumon niya to, ang kada aldaw na pagharini ni Jesus sa satong buhay. Sabi kang tugtukang simbahan, kada bes na ipinoproklama, inaharubay ebanghelyo, uya na datong si Jesucristo. Kada bes na naghaharini sa sato, we encounter ang mga pobre, mga dukha, uya si Jesucristo. Uya ang lalawgo ni Jesucristo. Kada bes kakita nagkakatiripon para magselebrar kang badal na misa, uya ang satong kagurang ng Jesucristo. Mga tugang, entonces, ang buhay kang sarong Kristiyano, sarong buhay kang pag-andam para maengkwentro, para maakuha si Jesucristo, ang satong paratubos, ang satong kagurangnan. Paano kita nag-aandam, mga tugang? Enot, paagi sa mararong na panalangin. Ang sarong buhay may kaipuhan, maging buhay pamibi or prayer life. Ang pamibi, dumanyato na ipapararob ang satong relasyon sa kagurang ng Diyos. Ikaduha, nagaandam kita paagi sa paghorop-horop niya to sa tataramon kang Diyos. Kada bes na inaharubay o nadadagog niya to ang Ebanghelyo, paghorop-horopan niya to ini, ang tataramon ni Jesus, ang siyang magigiya para sa itong magayong buhay Kristiyano. Ikatulo, paagi mga tugang sa satong mga charitable deeds, magagayon na gawe para sa mga duka, mga pobre, sa itong mga tugang, uya si Jesucristo. Duman kita nag-aandam sa pagdatong kang sa itong kagurangnan, siriman sa itong pagirumdong sa pagdanitawa ni Jesucristo. Mahiling niya to mga tugang ng panahon kang Adbyento, panahon kang paghorop-horop, pamibi, siriman, paggibo ng mga gawing mamarhay o magagayon. Ako, ang inyong obispo na mimibi, nakitang gabos magkaigwa kang meaningful, blessed, and above all, joyful celebration kan kapistahan kang Adbyento. Umasa kamo kang sa kong pamibi para sa idong pamilya nang sa itong pag-andam tunay na maging makuhulugan siring man mabuga. Diyos mabalos ang bendisyon ng kagurangnan mapasaindo sa ngaran kang Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos maray nabanggis sa indogabos mga tugang, kaiba kan sa tong mga ipinapamibi para sa Santa Misang ini, iyuman ini ang mga intensyon para sa ikatulong simbang gabi. Mga pasasalamat. Dulot ni Mr. and Mrs. Anthony Fideris and family, ni Arnel Royales Imbudo para sa iyang pagkapasar sa licensure examination for teachers. Pasasalamat man kang Nolasco and Grace Castillo family. Asin pasasalamat and special intention dulot kang Yu and Tolosa family. Petition man ang Santa Misang ini ni Bridget, Pinky, and Christian for good health and protection. Asin, para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Sotera, Leonardo, Winifredo, Pedro asin Anicia, Ernestina asin Daniel, Erlinda, Ramon, asin gabos na kalag sa purgatorio. Liwat, Diyos maray nabanggi sa indogabos mga tugang. Emmanuel, Diyos uya sa to. Angaran kan sa tuyang kagurangnan sarong panuga na ang mahal na Diyos danay nakaibahan niya to. Sa enot na babasahon, mahihiling ta na maski habo si Akas, nagtao pagiraray ang Diyos nintanda, sarong virhen mangingidam, asin mangangaki nin lalaki. Siring man sa Ebanghelyo, ang gabos na propesiya sa lumang tipan, mapapadapit kay Kristo, iyan gabos na utob sa iyang pagkamundag, ki Virhen Maria. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa si Reverendo Padre Christian Guran. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka na asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Susuluan na ang ikatulong kandila ni Lizel Faurilio. Ang ikatulong kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwara sa to ang biyaya ning kusog nin buot, na idusay ang satong buhay sa lindong kan sa iyang pangataman, asin pag-ampon. Diyos na makakamhan, tabangi ang sa imong banwaan, na magmalodok sa paghalat, kang pagdatong kang sa imong bugtong na aki. Ang hade kang harong ning Israel. Tanganing magkanigo kaming magsabi sa iya, sa malaad ng pagkamuot, na kami, mga parasunod niya, huli sa pagkabuhay, nasusog sa iyang katakdoan. Ini hinahagad ni sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan, nakaiba mo asin ning Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanga ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapakatawadaan sa tong mga kasalan. Darhon kita sa buhay na diing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kagurangnan namimibi kami, pakipanuakan sa imong grasya ang samong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitaw ni Kristo sa imong aki, madara sa kamurawayan ng pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Giraray ang kagurangnan nagsabi ki Akas,
Maghagad ka sa kagurangnan na sa imong Diyos nin sarong tanda. Tanda sa kairaroman o tanda sa kaitaasan. Alagad si Akas nagsimbag. Di ako mahagad, di ako masugot sa kagurangnan. Dangan nagsabi, maghimate kamo ngunyan, o harong ni David. Bako daw na tama na para sa indo, na sa indong pagsugutan ang pagkamatinios nin tawo. Ta daw pagsugutan panindo ang pagkamatinios din sa kuyang Diyos. Kaya ang kagurangnan man sana, mataunin tanda sa indo. Iyo ini ang tanda, ang virhen mangingidam asin mga ngaki nin lalaki. Ngangaranan na Emmanuel, ngaran na ang buot sabihon, Diyos na uya sa to. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. lumaog ka sa kagurangnan, hada nin kamurawayan. Lumaog an kagurangnan, hade nin kamurawayan. Ang daga asin ang gabos sa daga, sa diri nin kagurangnan. Ang kinaaban asin ang gabos sa kinaaban, linalang niya sa ibabaw nin mga dagat, sa ibabaw nin mga tubig sa iyang pinasarig. Lumaog an kagurangnan, hade nin kamurawayan. Si Isay ang masakat sa bukid nin kagurangnan. Si Isay ang matindog sa iyang simbahang banal. An may malinig na kamot asin malinig na puso. Ang dai nagmamauot nin mga bagay na maraot. Lumaog an kagurangnan, hade nin kamurawayan. Ini maako kan bendisyon na hala sa kagurangnan. Asin pagsurog na hala sa Diyos na sa iyang paratubos. Siring kay ni ang tawo na naghahanap sa iya, naghahanap kan Diyos ni Jacob. Lumaog an kagurangnan, hade nin kamurawayan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Hali ki Pablo, surugoon ni Jesucristo, inaapod na apostol, pinili sa pagbalangibog kan marahay na bareta na itinuga nin Dios kaitong panahon sa mga propeta susog sa banal na kasuratan. Ini an bareta dapit sa aki nin Dios na kansya na nitawo, naging aki ni David. Dapit kay Jesucristo na sa tong kagurangnan na, susog sa espiritu nin kabanalan na yaon sa iya, ipagrokyaw na aki nin Dios sa bagsik nin sa iyang kapangyarihan, huli ta siya, binuhay liwat sa mga gadan. Huli sa iya, inako niya to ang grasya asin misyon nin pagkaapostol, tanganing ang gabos na mga banwaan, sa tuyang madara sa pagtubod sa iya, sa kaumawan nin sa iyang ngaran. Saro kamo sa mga banwaan na ini, asin sa iyang pag-apod, kaayon na kamo ki Jesucristo. Sa saindo gabos sa Roma, na namumutan nin Diyos, na inaapod sa kabanalan, mapasaindo ang grasya, asin katuninongan na hali sa Diyos na sa tong Ama, asin kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasakan ba ng Ebanghelyo, susugisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An pagkamundag ni Jesus na mundag siring kaini. Si Maria an sayang ina, ikinasal kay Jose asin bago pa sinda nagsaro, si Maria nangidam na sa bagsik kan Espiritu Santo. Si Jose na sa iyang agum matanos na lalaki asin habo siyang ipasupog, kaya nag-isip na suhayan siya nin hilom. Kan ini pinag-isip-isip ni Jose, sarong anghel nin kagurangnan nagpahiling sa iya sa pangiturugan asin nagsabi, Jose, aki ni David, da ika mag-alang-alang na akuon si Maria siring sa agum. Hulitaan aki na sa iyang dinadara sa tulak, gibo kan Espiritu Santo. Lalaki an ipapangaki asin nga ngaranan mo siyang Jesus. Huli ta tutubuson niya an sa iyang banwaan sa saindang kasalan. Ini nangyari nganing mautob an sinabi nin kagurangnan sang uso nin profeta. An virhen mangingidam asin mangangaki nin lalaki, asin Emmanuel an ingangaran sa iya. Ngaran na an kahulugan, Dios uyas sa to. Pagkagimata ni Jose, ginibo an ipinagbuot sa iya kananghel nin kagurangnan. Inako si Maria bilang sa iyang agum. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po. Kitang mga tao, parte kan naturalesa kan agi-agi kan sa tong buhay, iyon na makisalamuha kita sa satuyang kapwa. Kaya baga ang tao, inaapod na social being. Mas namamati niya to ang pagkanitawo niya to, pag kasaro kita sa komunidad, pag kasaro kita sa sarong grupo o organisasyon, pagyaong kita sa loob kan pamilya, ninhuli ta nakikisalamuha kita sa kapwa niya to tao. Alagad sa mga panahon na kita nagsusulo-sulo, kung riparo niya to, iyan itong mga panahon na mamundo kita. Yan itong mga panahon na purisaw kita. As in, iyan man ang ekspresyon na daiangay sa satuya. Ninhulita, dai man talaga kita dapat nagsusulo-sulo. Ninhulita, ang tao linalang nin Diyos sa pakisumaro sa kapwa-tao. Yan ang buot sabihon kan, pagkanitawo niya to, dahil kita magiging, o dahil magiging pano ang pagkanitawo niya to, kun kita sana, kaipuhan mabuhay kita, kaiba ang kapwa niya to, tao. Kaya baga ini yung mga, o kang nakaagi, kan lakop ang COVID, ang mga infected ng COVID, tiga-isolate. As in, sa saindang pagsusolo-solo, nakakamati sindanin, makuring kadipisilan asin kasakitan. Bako man talaga halos sa kahilangan na namamati ninda. Kundi itong pagmati na sa tahaw nin kasakitan, sa tahaw nin kamunduan, asin kadipisilan, solo ka na nagaatubang kan mga ini. Mas magabat yan kaysa sa kung ano pa man nakamatian. Mas magabat ang mabuhay, asin mamati mo na solo ka sana. Iniaram nin Diyos na kita gusto ta perming o mas magaan ang buot ta pag nakikisalamuha kita. Kaya ang Diyos, ang ginibo niyang paagi, iyo na nakisumaro siya sa to bilang tao. Kaya baga sa Ebanghelyo, nadawag niya to na ang Diyos
inaapod na Emmanuel, Dios na uya sa to. Ini ang nangungurog na mensahe para sa tuya kan nahinanyog niya to. Asin ngunyan sa ikaapat na Domingo kan Advento, na ang Diyos kaibahan niya to, yaon sa saimo, yaon sa lambang saro sa to. Ang Diyos nagdadanay sa sato, siya nag-eerok sa lambang saro sa to. Magayunon asin, magianon sa buot, na aram niya tong may Diyos na perming kaibahan ta. Asin bako sa ng kaibahan, kundi katuwang niya to sa pag-atubang sa mga kadifisilan sa buhay. Sa Ebanghelyo, magayon na maray na sa tong paghurup-hurupan asin pag-atid-atidan, ang gawi ni Maria asin ni Jose. Ang istorya kung paano na pangyaring ang Diyos namundag, ang Diyos nakisumaro sa sato. Ano ang ginibong gawi ni Maria asin ni Jose, tanganing ang Diyos mangyaring makisumaro sa sato. Si Maria, ang sa iyang sitwasyon, bakong madali. Ang estado kan pagka nisaro ni Maria si Jose, bako pang estado ning tunay na mag-agum. Asin si Maria kan panahon na ito, nagbabados na. Sabi, sa kapangyarihan kan banal na spirito. Asin, kan suanoy na panahon, kan mga Hudiyo, ang babae na nagbabados, na daipanin agum, nakasaruan, ginagadan hanggang sa magapo. Ginagapo hanggang sa magada. Kaya, ang desisyon ni Maria na maging ina ni Diyos, bakong madali. Dahil aram niya ang peligro na sa iyang buhay. Alagad, sinunod niya ang kabutan kan Diyos, dawa sa kadipisilan. Si Jose, sa taong kaisipan, bakong tama na ako niya ang aking pinagbabados ni Maria dahil aram niya sa sayang sadiri na bako siya ang ama. Alagad ninhuli ta sabi kan anghel na akoon si Maria, ninhuli ta ang pinagbabados ni Maria, iyon Mesiyas, ginibo niya. Liningawan niya ang plano niya, tanganing mapangyari ang plano ni Diyos. Ano ang buot sabihon kang gawin nindang ini? Na ang Diyos mamumundag sa sato, kun andam kita nalingawan ang satuyang mga kamautan asin sumunod sa kabutan asin plano kan mahal na Diyos. Iyo sana ini ang paagi, tanganing ang Diyos mamundag sa satuya. Tanganing mamatay niya to, nakaibahan niya to ang Diyos. Paano mananggad mamumundag sa satuya ang Diyos, kung ang papaurugon niya to, ang satuya mga sadiring gusto, bako ang kamautan kan Diyos. Paano niya to mamamatay na ang Diyos naghihiro sa sato, kung papanginutan niya to ang Diyos sa iyang mga plano para sa sato. Kaya anhapot, sa panahon ngunyan sa mga inaagihan niya to, namumundag daw ang Mesiyas o ang Emmanuel sa satuyang buhay. Tinutugutan daw niya to na mabuhay siya sa satuya. Siring sa ginibo ni Maria sin Jose, di kita magsayuma sa pagsunod sa kabutan kan Diyos. Hulit ako ng Diyos, yaon sa sato, asin kita man nasa Diyos, dahil ano man nakadipisilan na daikayang simbagan. Ang peligro na inagyan ni Maria, nawara sana, o dahil man na pangyari na siya gapuon hanggang sa magadan. Si Jose, ninhulita sinunod niya ang kabutan kan Diyos. Pinag-uonran niya to sa bilog na simbahan. Ini ang balos para duman sa mga nagsusunod sa kabutan kan Diyos. Ang buhay ni Maria, si Jose, matapos ang pagkamundag ni Jesus, mas naging marhay. Mas napakarhay. Ngunyan sa enot na babasahon,
nahinanyog niya to ang istorya ni Ahas na sarong hade. Sabi sa iya, maghagad ka ngayon ning tanda sa Dios. Buot sabiyon, maghagad ka ngayon ning tabang sa Dios kung ano ang gigibuhon mo. Tanganing mapangganahan mo ang ralaban. Alagad sabi ni Ahas, dahil nga kumahagad ning tanda sa kagurangnan. Garong pinapahiling niya na mas aram ko ang dapat gibuhon kaysa sa Dios. Mas magigibo ko ininintultol, dawa daing tabang nin Dios. Kaya anong nangyari? Sa storya, nadaog sinda sa ralaban. Iyo man iyan sa satuyang pagkabuhay, kung kita magmamadunong sa Dios, sasapuon niya to ang konsekwensyang dara kan pagkamadunong niya to. Konsekwensya kan pagkamadunong niya to. Bako iyan padusa nin Dios, taan Dios, bakong para padusa. Minsan kita pag may nangyaring remalaso sa sato, binabasol niya to ang Dios. Ano nga ita pinapadusahan ako nin Dios? Alagad nalilingaw kita, natibaad, sala ang gawi ta, sala ang desisyon ta, kaya nag-ako kita o nagsasapo kita kang konsekwensyang darakan sa tong salang mga gibo. Pinapasabot sa satuya na magsarig kita sa kabutan kan Dios. Siring sa ginibo ni Maria asin Jose, asin bakong arog kan hadeng si Ahas. Maray man na paminsan-minsan, makamati man kita ni mga o kang konsekwensyang darakan sa itong mga salang gawi, salang gibo. Minsan, pag mayo na nga ning konsekwensyang daraan sa itong mga salang gibo, garong day kita makakanood. Day niya to na araman na inipalan sala. Ninhulita, day ta lamang pinapakilabutan ang konsekwensya kan sa itong mga salang gawi. Alagad, kung mamatayan niya to ang konsekwensya kan sa tuyang kakulapusan, dyan kita nakakapag-isip-isip, nakaipuhan ko palang dumulok sa Diyos, kaipuhan kong maghagad tabang sa Diyos, kaipuhan kong magbago, tanganing magibo ko kung ano ang tama. Asin, ang paggibo kan tama, iyo yan ang pagsunod sa kabutan kan Diyos. Ang Diyos perming uyas sa to. Alagad, iyaon man daw kita sa Diyos. Nakikisumaro man daw kita sa Diyos sa pagpaurog kan sa iyang kabutan kaysa sa satuya. Si Jose asin si Maria iyo an nagin paagi tanganing mamundag an Emmanuel. An pangapudan sa sato iyo na antabayan man niya to an satong mga katuod tangani na mamatian maninda na ang Dios yaon sa sainda. Kung namamatay niya to ang Dios nag-eerok sa sato, naghihiro sa sato, di kita magtugot na kita sana ang nag-uugman inhulita na mamatayan niya to ang grasya ni Dios. Ang agyat sa satuya na sa paagi kan sa tong presensya, mahiling manlugod kan sa tong kapwa na ang Dios tunay na namumuot sa inda. Na ang Dios tunay na inaantabayan asin nag-eerok man sa sainda. Buot sabihon, siring kay Maria asin kay Jose, tugutan niya itong mamundag ang Diyos sa satuyang sadiri, asin maging instrumento kita tanganing mamundag ang Diyos sa satuyang kapwa. Ang Diyos na uya sa sato. Magin man lugod kitang mga tagapagdara kan Emmanuel sa kinaban. Ang Diyos na uya sa to. Amen. Matindog po. Ipahayag niya ito ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit as sindaga, Asin kay Heso Kristo, Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria.
Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakaman. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa paggabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang pagkamuot kan Ama sa to, ipinahayag sa pagdatong ni Kristo sa tuyang paraligtas. Pano nin paglaom, idulot niya to sa iyan sa tuyang mga kahagadan. Ang satong simbag sa langbang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayo kan simbahan, magin mga tanda kan maheherako na presensya kan Diyos sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuya ang kusog nin buot, asin pagtubod ni San Jose, sa tulos-tulos asin daing pagduwa-duwang pagsunod kan pangapodan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Maria asin Jose, ang mga mag-aragom, asin ang mga nag-aandam na mag-inaguman, pusog na magpatugmad kan sa indang pag-iribahan sa tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang makamate kan pagmakulog ni Kristo, huli kan mga nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga kadugo asin katuod na nagtalikod na sa buhay, magugma sa presensya kan Diyos, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inaantabayan mo kami sa pagbaklay digdi sa kinaban. Siring kay Maria sin Jose, maimbud kaming nagahalat sa pagdatong kan sa imong aki. Himatayaan mga pamibi kan sa imo naglalaom na banwaan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganan sa kuasin sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod ka ining espiritu, na sa kabagsikan niya, nagpano kan pupunan ni Santa Maria, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhandeng kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa pupunan kan inang virhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pagbuot, asin itinukdo kan siya yaon na, ipinapasabong niya sa mo, na maugmang magandam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nagkuugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga trono asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kanimno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Diyos ng mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaas. Sa ngalan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kali sa singerara ay pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na kan Diyos, ni San Jose ang siyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na ding kasagkoran, mag-umaw magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas sa Jesucristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uyaan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga kan daing sagkod na pagtubos, na kung guraano naghaharani an aldaw kan nakakaligtas na festa, siring man kaludok na nagtatalubo kami sa maninigong pagselebrar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Te clamamus, exules in heaven, a te suspiramus. in hoc lacrimarum vale, ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filito habitaculum efficemeretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po para sa isarong halipot na katikesis. Mantang kita nagaandam sa kamundagan ni Jesus, magkakaigwa kita nin halipot na katekesis dapit sa saradit na Kristiyanong komunidad. Ini an katuyuhan na mas masabutan ta kun ano an SKK. Asin maiandam taan sa tong parokya sa pagmukna nin mga pusog na SKK. Kanakaaging duwang aldaw ipinaliwanag sa to kun ano an SKK asin taano kaipuhan an SKK sa parokya. Ngunyan aramon ta kun ano an halaga kan SKK sa parokya. Ano ang halaga kan saradit na Kristiyanong komunidad sa parokya? Sa paagi kan mga saradit na Kristiyanong komunidad o SKK, ang mga parokyano mas nagiging dayupot ki Kristo asin sa simbahan, ninhuli ta sa saindang pagtiripon, day nawawara ang pagpamibi asin ang paghurup-hurup kan ebanghelyo. Ang kura paroko mas nakakataong giya sa mga parokyano, ninhuli ta mas namimidbidan niya ang sa iyang mga parokyano asin ang sa indang espiritual asin material na pangangaipo. Ang pagtiripon
Biblia, Eucharistia, asin pagheras, an apat na tanda kan SKK. Mas na isa sa buhay kan mga parokyano, an sa indang pagiging mga disipulo ni Kristo sa paagi kan SKK. Kung an apat na ini presente, nagiging buhay na buhay ang parokya sa mga sitio asin barangay. Kung may pagtiripon alagad mayong Biblia, Eucharistia asin pagheras, ang grupo day masasabing Kristiyanong komunidad. Alagad kung mayo man pagtiripon, day man nagiging komunidad ang mga parokyano. Sa SKK, natitipon kan parokya ang gabos na parokyano sa pagsamba kay Kristo, asin sa paglingkod sa kapwa. Magkakaigwa po kita ng second collection. Asin, iyo po ini ang satuyang mga pahayag sa pagpapasalamat sa simbang gabi ngunyan. Enot, sa ngaran kan sa tungkura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Lizel Paurilio sa pagsulo kan kandila sa ikatulong aldaw kan satong simbang gabi. Siring man ang pagpasalamat sa mga donantes asin nagdulot sa laog kan misa. Pasalamatan man niyato ang mga minasunod na choir, ang Peña Francia Basilica Youth Choir, asin ang Genesis Choir sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang social communications and media ministry kan parokya. Urog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Christian Guran, ang salong celebrante mayor asin predikador sa aldaw kan satong simbang gabi. Matindog na po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama asin ang Aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Dios maray na banggi po sa Indo gabos.